kuidagi nagu palju hakkab seda tööd olema. Natukene liiga paljuks on läinud, jah. Jõua ära teha. Ma arvan, et on aeg kasutada sulase teenuseid. Kasutame, jah. Sulane! Tere! Kas keegi kutsus? Ole hea, tule appi meile. Nii. Meil on väga lihtne olukord lambad on vaja pügada. Selle osa me oleme ise ära teinud, aga rohkem ei jõua. Asi lihtne, kohe tulevad sisse pügamata lambad. Oh, tulevad eest. Lambad ära pügada ja pügamiseks valmis panna. Ja vaata, kui rõõmsad nad kõik tulevad. Tere, astuge ligi! Tulge! Robi on juba valmis. Ma saan aru, et ma pean selgusma lamba. Tooma välja ja tegema midagi, et nad oleks nagu need lambad. Nii, lammas on vaja siit saada pügamisplatsile. Iss, on niimoodi lõu alt kinni, jah? Jah, ja temaga tulla vaikselt. See tõmmatab pea kahe korra. Aha. Ja siis ta kukub istuma. Issand jumal! Ja nüüd saab teda pügada. Kas tal valus ei ole? Ei ole. Nii. No lähme võtame kõige tagumisi siis. No tervist, tüdrukud. Nii. Tervist, väga meeldiv. Nügivad! Nii, mis ma pidin tegema? Lõu alla panem käe, jah? Ma ei tee sulle üldse haiget ja kui ma teen, siis ma teen täiesti pahaaimamatult. Nii, läheme. Tervist, neiu. Nii, ja. Oh, nii. Hop. Okei, ta ei taha väga tulla. Tervist, proua. Hops, nii. Tervist. Nii. Ja nüüd Peppu ette. Ja tuule, nüüd siuk, tuule. Lähme. Ma kallistan ka natuke samal ajal. Tuule. Hops, nii. Ei. Kindel ei. Tere, kaunitar. Nii. Sa oled nii armas. Pügame su ära, sul läheb palju paremaks. Mis sa arvad? Hops. Tagurdame. Ja lähme veel. Tule. Nii armas oled. Sa oled nii armas. Nii, tervist. Nii. Okei. Nii, tere. Palun istu. Hops. Hopsti. Oi, kui tubli. Süda on nii valu täis praegu. Igatahes. Vaadakus vormub. Paks villa kasuks tuleb. Kui keeruline see lõikamine ikka on, et sa ei tee lambale mitte kuidagi haiget? Eks ikka peab harjutama. On, jah. See on ka põhjus, miks mulle selle tööd ei usaldata tõenäoliselt. Jah, see on natuke ohtlik. Jah. Tulen tüdrukutele seltsi vahepeal. Võib-olla teil esimene kord lähebki aia taha sellepärast, et lihtsalt me ei olnud tuttavad. Kes on nõust, tõstab käe või ütleb mäe. Näe, ops, mikrofoni juhe! Ei tohi midagi teile jätta siia, jah? Kes ütles mäe? Tervist. Saame sõpradeks. Jüri Tartust. Issand! Ja seal ta on! Joo, õige! Palju mõnusama nüüd olla. Võtame järgmise. Jah. Lähme siis. Tule. Oha, lähme pludinal. Lähme. Sop. Kõik on väga hästi. Tubli tüdruk. Anna mulle andeks, kallis. Ma armastan loome ja kõiki, mis nagu... Ma ei suuda, sa oled nii armas. Oi, kui tubli. Mul on hea meel, et on sellised osavaid tõrukud ikkagi Eestis. Ma ei pea piitsa veel kasutama. On tõesti. Robi, miks sa lonkad, kas ma lõin ennem piitsaga? Natuke kõvast sõid, aga mul on mingi asi siin jala küll. Mis asi see on? Kullakene, see on maaelu. Lähme edasi, kas see praegu maaelu? See on siit. Jumalõi. Noh, siis läheb edas. Nii, Robert Kallis, siin on sulle jahu. Ja meil on siin, ütleme, et hoovis on vasikud. Ja nad on neljas. Kuuldan. Ja nälg on suur. Ja et ole hea, mine te... Ja lihtsalt anna meil. See on lihtne töö. Ja lähed annab vasikale süüa. Sa viid vasikale jahu, no mis saab enam lihtsalt? Okei. Osta. Okei. Nii, okei. Ja, oot. Ootake, miks need nii palju on? Oi, nügivad! Nii, hops, lähme siia poole siis. Nii, aha. Kus sa niimoodi nüüd? Nii, vaata, kus nügib. Kuule, nad üritavad mingid kambakad teha mulle. Nii, ossa, see on intensiivne. Siia pidi panema, jah. Ossa. Pressitakse! Nii, tervist! Siia ka natukene! Vissi! Tule siia! Vissi! See võitis läbi! Panen siia ka! Ossa poiss! Mul vist tuli natuke püksi! Lähme hiilime vaikselt ära! Sest see siin on anarkia! Anarkia, ma ütlen! See võitis igiseks! Kui palju jõudu! Lihtsalt rikkuvad tagumikud.
ju. See on ikka kõva töö. Ja kui sa siit kunagi peaksid ütlema, et päev on raske ja tööd on palju, siis ma arvan, et sellel on... Ma ei ütleda mitte kunagi. Sina tead ka midagi. Tervitus kõikide sulastele. Igal juhul. Jääd sõbrad, teie saate ka tulla ja minna ja vaadata, kuidas see töö käib. Agroturism.ee, suurepärane koht. Saate minna, valida talu, valida tegevuse ja saate teada, mis on õige mehe töö.